Khowai Champahawar PSB Khobjak Sikaribari LC Village Hodrai Gamini Bukhok Aisman Debroma Osamotai Paithani Sal Engkha 24 तारिख 10 मार्च 2023 ni salmario paithak osamotai ungo o paithak osamotai ni salono Khowai Champahawar Chokmuni ni puja committee rok paithak ni salo program naharoi eba rsamong mosamong naharoi phonogoi lukorongno tongthognani hinui hinmani jorabono phiaba bukhok Aisman Debroma bo osamotai paithakni salo rsamong mosamong nainani hinui Khowai Champahawar Chokmuni hatio phaimani bukhok Aisman Debroma phiaba nogo kipilia bukhok Aisman Debroma abono tuino tabu nok nokhongni bini nana tai bini bai tai bini mami tai bini mama song tabuk belakhino wanajak bukhok Aisman Debroma nogo kipilia ni bagai phiaba bukhok Aisman Debroma ni buma krei bufa simingse bufani mongke Manoj Debroma bukhok Aisman Debroma ni umor 16 bosor bo class 8 poriwi tongo phiaba tabu program nainen phaiman jorabono nokhongo kipilia ni bagai tabu belakhino nok nokhongni bororo wana laija koikha bukhok Aisman Debroma bin nana khagana lukurok khagana tipra sarok jodino je kono jaga Aisman Debroma nugui tongkha hangke chini phone number bai korongdi eba chini kokdu bai korongdi hinui koikha bukhok Aisman Debroma ni bini nana naitongni bukhok Aisman Debroma ni bini nana lukurokno tamo ko kojarkha bukhok Aisman Debroma kamai thangmani yagulo nogo kipilia ni bagai tabu borok social media ni bisingtui lukurokno phunogoi tabu omo haikeno bukhok Aisman Debroma no teoisa nogo kipili manani koikha lukurokno norobo nugui tongkha hangke bukhok Aisman Debroma ni bini nana songbai phone kok sawoi norok sahari jadi tai nugui tongkha hangke bono nikuma sairidi naitongni chini koktibini bisingtui o koktumano tamo saka bini nana song Khowai Aidangkuli siming chini koktibini koktuma thongmui rohonai Anand Debroma ni report video report chini koktibi nukte tamni bagai chuna maring khasagade tam jungjal tongma bagai o sango August ne thamani nogo sopaya gai gaboni bagai bono maya bagai bono maya taburu tungmani koidin dong tongha tini bai 2 din kha uskango bojaga thang bojaga program naina he Chongmuni wa Durga Puja da klaina baba hai Durga Puja ni teni mongobari ada ba Durga Puja teni mongobari sim para borok no gari kare konoi iko binana sango rohamani rohorta angno rang 30 ta ri hor gari bara buru sim para DJ kuma ga basana yakma bihirok ga da basana busarok kahiro hokatang bongno barbo goi kaproni simi je nor gortuk mani aboni sikang rokhan nor kuno joto phaching rogo phone eba khayei eba jati gosti ro phone khayei eba rutuk ta naikha hingkai mia khai naijaglia bole binana soro thende bagia atike thangi no binana soro thango hingka tini ka ang phone khai nekha ayang gokonogor khaika sungko bandari wo khaika kuroi je sing gosti wata kuno patta maya hingkai ni khai abo sajuk da klai na tam klai ani busu ayasma hingkai je bono tabu go su din por to hamane norok ke khos khaya ro tu gyanglai to hangkai thana rogo kuno thangai affair ro amo hai ro khoda khlai jaka khajagya hingkai nong tabu tam nai hastini lokurok no ga tabu ana ayasma no busu no kari ri noi ang khayo mane nong lokurok no choba su sano lokurok no choba su santa nin bung kisa sade bung nondorani